Sebuah suara aneh bawah laut terdeteksi di daerah barat pantai selatan Chili tahun 1997. Peristiwa ini dijuluki sebagai The Bloop, yang mana sempat membuat para ilmuwan bingung selama bertahun-tahun. NOAA merekam suara keras dengan frekuensi yang sangat rendah dengan hidrofon mereka berjarak kurang lebih 3.200 km di Samudra Pasifik. Suara yang berlangsung selama kurang lebih 1 menit ini merupakan suara bawah laut yang paling keras yang pernah direkam. Banyak teori yang mengatakan bahwa suara ini berasal dari makhluk laut. Ada juga yang mengatakan dari cumi-cumi raksasa, ada juga yang mengatakan dari kapal laut, bahkan ada teori yang mengatakan bahwa suara itu berasal dari spesies baru makhluk laut. Dan akhirnya keputusan resmi keluar di tahun 2011 bahwa keputusan itu mengatakan suara The Bloop itu berasal dari gempa es yang tercipta dari retakan lapisan es saat pecah dari gletser Antartika. Samudra itu luas, terkadang yang membuat kita takut itu bukan soal makhluk lautnya, tetapi sesuatu yang belum pernah kita mengerti.